Bagi keki sama Nio di channel rumah Nio. Kalau Nio kasih batuk pilek, ini Nio mau terapi batuk pilek. Nio. Sebelum dimulai, Nio ditimbang berat badannya terlebih dahulu ya, dan juga diukur tinggi badannya. Langsung aja kita mulai. Untuk terapi batuk pilek yang pertama, anak kita akan dipijat. Nah, pijat membuat tubuh si kecil menjadi rileks sehingga dapat beristirahat dengan tenang. Nah, yang kedua, Nio akan diterapi sinar inframerah atau infrared. Nah, jadi disinar sambil ditepuk-tepuk. Nah, sinar ini rasanya hangat di tubuh ya. Nah, oh ya teman-teman, kalau lagi menggunakan sinar inframerah, jangan sampai terkena mata anak ya. Ketiga, Nio mulai diuap memakai nebulizer atau yang sering kita sebut nebu. Anak diuap kira-kira 15 sampai 20 menit ya. Tadi sebelumnya adiknya Nio terlebih dahulu diuap nebu karena kebetulan pas batuk dan pilek juga. Nah, selesai diuap langsung tidur deh. Balik lagi ke Nio yang sedang menikmati uap nebu. Rangkaian terapi pijat batuk pilek di Twin Kids Baby Spa udah selesai ya. Jadi ada 3 tahapan tadi.
Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum.